Nɛr malä kɛ nhiam, bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandun Cäŋ Kuɔth Nyiɛk. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ go̱o̱rä jɛn ɣöö dee ruac mɛ dee nyuak kɛɛl kɛ yɛ ɛn mɛn banɛ liŋ. Ciek mi ci cɔwdɛ wä pi̱w ti leth leth, kɛ ɣöö ci cɔwdɛ cɛ kuɛn kɛ ciek mi dɔ̱diɛn ɛ ti jɔr, jɛn danɔ banɛ liŋ kɛɛl. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛn ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuer Online TV channel. Go̱o̱rä jɛn ɣöö ji̱n derɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kä, derɛ subscribe kä Nuer Online TV channels. Kä derɛ notification bell dee jɛ tuany bä kɔ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p danɛ mi tëëkɛ lɛr mi ji̱ dit mi ci bɛ rɛc bɛ kulɛ mal a bek kä ji̱ gua̱a̱th danɛ pay la rɛc. Ɛn lɛr ɛmɛ ɛ lɛr mi cɔr la̱a̱t ni pan cɛ rɔ la la̱a̱t, ca lat ɣöö ɛn ciek ɛmɔ jɛn cɛ jiɛɛn cɛ wä duel wal. Ɛnɔ mi cɛ jiɛɛn ɔ rɛy wec kä South Sudan, banɛ wec dan tuɔk thin banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl. Ɛn ɛmɛ cɛ social media cɛ jɛ thiäŋ kɛ ta̱a̱ dan ci riɛk mɔ cɛ tuɔk jɛ, mi cɛ ciek, cɛ cɔwdɛ cɛ jɛ waŋ, duɔ̱p dan waŋ jɛ, duɔ̱p mi tedi, jɛn dan goro ɛn wä banɛ nyuak kɛɛl. Ca lat ɛn wä ciek ɛmɔ jɛn cɛ jiɛɛn, cɛ wä duel wal. Mi cɛ wä duel wal ɔ, rɛy wec kä Juba, cɛ wä ɛn gua̱a̱th ɛmi, a lo̱k wä duel wal cɛ cɔwdɛ cɛ ba̱ny piny, cɛ ba̱ny piny rɛy wecdiɛn. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mëë ci duɔ̱ɔ̱r cɛ tuɔɔk, ci cɔwdɛ wa jɛn cɛ lɔ kuɛn, kiɛ ci ciek dɔ̱diɛn cɛ lɔ ben kudɛ. Ɛnɔ. Ɛn ciek ɛmɔ wa ca ciekdɛ, ala ciek mi cɛ tekɛ mɛr ɔ ko jɛn tekɛ ciek ni wen. Ɛnɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, mi cikɛ ben ɛ ci ciek cɛ gaak kɛ luny dee jɔk. Ɛnɔ. Luny dee jɔk, gua̱a̱th ɛn daanɛ cɛ wä thi̱n, kiɛ rɛy duel wal ɛn daanɛ cɛ wä thi̱n ɛmɔ, ɛ jɛn ɛn daanɛ ɛn tuɔk riɛk. Ci ciek cɛ lɔcdɛ cɛ cu jiääk ɛlɔ̱ŋ, cɛ guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ, go̱r ni ɣöö ba jɛ däk kiɛ dɔ̱ŋ guic cɔwdɛ jɛn ɣöö ciek, dɔ̱ŋ cɛ bi luny jɔk kiɛ jɛn bɛ li̱w rɛy duel wal daanɛ ca jɛ naŋ thi̱n, jɛn duɔ̱ɔ̱p daanɛ cɛ guic kɛ jɛ. Mi cɛ luny jɔk ɔ ci lɔcdɛ cɛ jiath ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci cɔwdɛ cɛ lɔ kuɛn kɛ ciek dɔ̱diɛn ɛ tëë jɔr, ɛnɔ. A jɛn gua̱a̱th daanɛ ɛn tuɔɔk riɛk thi̱n. Ɛnɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ wa cuɔ pi̱w cuɔ rialikä, gua̱a̱th daanɛ cikɛ rual thi̱n kɛnɛ cɔwdɛ, kä cuɔ pi̱w tɔ̱tɔ̱, cuɔ kä cuɔ wuɔc puɔ̱ny cuadɛ, cɛ jɔk cuadɛ kɛɛliw cɛ jɛ leny. Bia jɛ nɛn kä thur mɛ daanɛ cɛ la̱th kä cover video gua̱a̱th mɛ dee nɛn thi̱n yɔ, ɛn nɔmɔ cɛ cɔwdɛ cɛ jɛ waŋ. Kɛ ɣöö ci cɔwdɛ jɛn cɛ lɔ kuɛn kɛ ciek rɛwdɛ ɛ tëë jɔr. Ɛn tɛmɛ ca ciek mɔ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn tɛmɛ wa jɛn ca jɛ yɛn rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö jɛn cɛ wut mi la cɔwdɛ cɛ jɛ waŋ kɛ pi̱w ti lɛ late. Ɛn wut kɛn ɛ li̱w, duundɛ ɣöö cɛ tekɛ buɔ̱n mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Buɔ̱t daanɛ cɛ jek, buɔ̱n mi bec bec kɛ ɣöö pi̱w ti lɛ late mi waŋ kɛ ji̱ kiɛ yuɔrɔ kɛ jɔɔdu dee ram mi tëëdi, nɔmɔ, riɛk mi di̱i̱t. Ci nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɛn tɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ mɛn ŋäc kɔn ɛn ɣöö tëëkɛ muktäb cɔal kɛ gender based violence. Ɛnɔ mɛ lar kɛ jɛn ɣöö ci wut cɛ ciek cɛ dee cäŋ jiäk, kä cɛ ciek bä, cɛ wut cɛ dee cäŋ jiäk. Ɛn tɛmɛ ci kɛn nɔmɔ ca jɛ naŋ nhiam. Ca jɛ naŋ kä ko̱o̱t ɛn ɣöö ba luk mɔ ba jɛ luk thi̱n. Ɛnɔ, wa ŋun a thi̱n ɛn tɛmɛ go̱rkɛ duɔ̱ɔ̱p daanɛ tuɔɔk nɔmɔ kɛ jɛ. Mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t ɔni, mi jak ciek kä ɣöö bɛ wut, bɛ jɛ waŋ ɔ kɛ pi̱w. Nɔmɔ ɛn tɛmɛ kä social media kɛɛliw, mi ca liŋ kiɛ mi ca jek kɛ bec kɛ ta̱a̱ dan cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ti ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti lar kɛ jɛn ɣöö mɛn ca lat a ciek ɛmɔ, mi jiäk ɛlɔ̱ŋ. Kä ti ni ti lar kɛ jɛn ɣöö wut tëëkɛ duer kɛ ɣöö jɛn cɛ lɔ kuɛn kɛ ciek ɛ rɛwdɛ, ti ciekdɛ tëë jɔɔr, tëë rɛy duel wal. Kä jɛn ɔ, kɛ nɛy ti ci rɔ̱diɛn kuɛn ti la ji̱ dhuaar kiɛ cieŋ kɛn kɛɛl. Nɛmɛ ɛ jɛn daanɛ lɛ rɔɔdɛ ɛn tɛmɛ ca ciek ɛmɔ ca jɛ cu yɛn, lo ja kä thi̱ji̱n, lo go̱rkɛ jɛn ɔ ba luk mɔ ba jɛ kulɛ luk, mɛn mi ca duɔ̱ɔ̱p daanɛ dɔ̱ŋ, dee nɔmɔ dee thuk kɛ jɛ. Kɔn tɛmɛ ɛn cɔwdɛ mɛn daanɛ cɛ waŋ, mɛn cɛ wuɔc pi̱w jɔɔdɛ, kɛ jɔk nɔmɔ kɛɛliw ca pɛr kiɛ cɛ jɛ waŋ kɛ pi̱w ti lɛ leth ɛlɔ̱ŋ, mi ca jɛ wuɔc pi̱w ti lɛ leth ɛŋu mi dee tuɔɔk, pi̱w ti lɛ leth la kɛn guɔ̱p la kɛn a leny kɛ gua̱a̱th tɔt, kiɛ bi kɛn näk ben mi cɛ tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ. Duŋni ɣöö ca lat ɣöö ca wut ɛmɔ, tɛmɛ ca jɛ kɛp ca rɛy duel wal kɛ ɣöö ba buɔ̱t ɛn ɛmɔ ba jakä jaak gɔaa kɛ jɛn mɛn daan kiɛ riɛk daan ca lɛt kä jɛ ɛ ciekdɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn daan cɔɔdɛ la̱a̱t. Ji̱n guici jɛ di, min car gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ, mɛn ca lat ɛ ciek, guici jɛ ɛn ɣöö mi gɔaa. Kä ji̱n, mɛn ci wut ɛ lat ɛn ɣöö cɛ lɔ kuɛn kɛ ciek dɔ̱diɛn, ti ciek, ti ciek ɛ tëë jɔɔr, kɔn tɛmɛ cɛ tekɛ mɛr ɔ. A guic yɛn ɣöö ɛ mi gɔaa ɛ nyɔk diɔ̱ɔ̱kdiɛn mi dɔ̱a̱n dee yɛ thiec kɛ jɛ. Ɛn ciek ɛmɛ guic yɛn ɛn ɣöö kɛn bikɛ loc kɛɛl kɛnɛ cɔwdɛ kiɛ bikɛ dak. Guic yɛ di kɛ lat di̱i̱t cɛ lat ɛni. Bi car bi jɛ gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛn daan ɛn ci tuɔɔk nɔmɔ rɛy wec kä South Sudan. Ɛn dhɔr daan ɛ tuɔɔk riɛk ɛmɛ thi̱n ɛ Rumbek. You know, ca wut ɛmɛ ca jɛ naŋ kä Rumbek Hospital jɛn gua̱th daan tëë thi̱n. Tuɔɔk riɛk ɛmɔ kä Rumbek, kä Lake State, jɛn gua̱th daan ɛn ci ciek ɛmɔ cɛ pi̱w ti lɛ leth cɛ kɛ yäk puɔ̱ny cuɔɔrɛ. Jɛn ɛn daan ɛn go̱r dee nyuak jɛ kɛɛl. Go̱r nɔ ji̱n bi nyuak nath in kɔ̱kiɛn kä cu jɛ pur jɛn ɔ ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV channel. Go̱r ben ɔ ji̱n bi car bi jɛ gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ. Banɛ nyɔk jɛ kä lɛr rɔ̱diɛn, bia tekɛ mal. Bye bye.